Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 8, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CNA ralkap minung 60 tlun an tlan. Falam peng ih mipi hrekkhat ral an tlan. Paletwa peng khuai awktu an kai. Bom thlaknak in minung pali an thi. Yangon ramṭhen ah mipi 94 an kai. Helicopter tla ah minung paruk an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CNA ralkap minung 60 tlun an tlan. Chin ramkulh sung ih hrambun pawlkompi cangzet pakhat a simi Chinland Council CNA sungtel minung 60 tlun pawl in CNA an suahsan timi thu ah Chin thuthang cun anmai ruahnak le theihnak men si lo, lamṭang nei loin ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi CNews Myanmar in anmai Facebook ih an tarlangmi vekin an run phuang. Thu fiangfai thei dingin Chin thuthang cun zingzoinak a tuah rero lai. CNews Myanmar pawl ih an tarlangmi sungah cun CNO CNDF headquarter luhcilh ih an do hnu ah umhmun rong khuartu CNA sungtel minung paruk pawl cu November ni 4 sun ah CNA suahsan in a himnak lamah an tlan. July thla ihsin October thla sung tiangah Chin ramkulh Falam peng Leilet khuasung ih CNA sungtel minung pakua pawl cun pawlkom suahsan in an tlan. Tui November thla sung ih tlansuaktu thawn van kom tikah minung 15 an kim. Chin ramkulh Falam peng sungah CNA pawlkom sungtel minung 60 tlun pawl cun an pawlkom suahsan in an tlansuak. A liamcia November ni 3 nazi 11 hrawng khalah India ram Mizoram kulh sung ih Saikhumphai khuasung YMA chairman le Assam Rifle sungtel pawl cu CNA pawlkom sungtel pawl in CNDF headquarter ah an hruai ih ralthuam pawl an hawl. YMA chairman cun meithal pakhat nan hawl hmuh thei si le India tangka ting 1 kan lo pe ding a ti ruangah meithal pawl kan hawl tiah CNA suahsantu mi pakhat in a sim tiah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi CNews Myanmar cun anmai Facebook page ah a tlunlam vekin an tarlang. Falam peng ih mipi hrekkhat ral an tlan. Sakai ramṭhen Kale peng thlanglam Kale le Kankaw lamzin ihsin hmunram nawn ralhrang mipum 500 rual ralhrang pawl cu Kale, Namyong, Chuangkhua, Hakha le Jisu tiin Chin ramkulh Uibula khuapi an luhcilh hnuah mawṭaw lamzinpi tluan in Falam khuapi pan ih hmunram an nawk vivo ruangah a kiangkap um mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan tiah Operation Thuthang cun an sim. Operation Thuthang pawl ih an sim dan vek a si le hmunram nawn ralhrang pawl cu Natchuang ihsin Uibula khuapi an pan. Ralhrang thazaang mipum an tam zet tiah kan thei. Hmunram nawk pawl cu Chinland Council CNA le CDF Zanniat controlnak Uibula khuapi sung ih an cam hnuah Uibula khuapi ihsin Falam khuapi lam pan in hmunram an nawk thawk zo. Tufang ah Uibula kiangkap ah Chin dothlengnak sualtu pawl an um le um lo cu kan thei lo. Kale khuapi in ralhrang pawl an hung kai hlan ahcun CNA le an hnaṭuanpi pawl an um. Uibula ihsin Falam khuapi pantu ralhrang pawl cu rak dotu le kaptu khal an nei lo. Zianglam a si hmanah Chin dothlengnak sualtu pawl kom an um ko ahcun nasa tak ih an rak do lo hmanah ralhrang pawl an ning ṭih dingin meithal zun khat tal rak kap puak ding cu an si nain meithal puak awn a um lo tikah ralhrang pawl cu hnangam zetin Falam khuapi an pan tiah kan thei. Kale peng thlanglam GTC Phunsang tlawng ihsin Kale le Kankaw lamzin pehtlaih awknak in zarhkhat sung dothlengnak sualtu pawl ih control mi khuate pawl an helkual hnuah hmailam pan in hmunram an nawk vivo ih tu ahcun Chin ramkulh Falam peng Uibula khuapi cu November ni 5 sun ah ralhrang thazaang mipum 500 hrawng in an luhcilh. Uibula kiangkap ah rak dotu le rak khamtu an um lo ruangah Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in thisen le nunnak thawn ralhrang kut sungin an rak lakmi Falam khuapi pan in hmunram an nor vivo zo. Thuneihnak latu ralhrang pawl cu Kale khuapi ihsin thazaang mipum 200 hrawng thawn Kale in Chin ramkulh Tidim khuapi lam pan in hmunram nawktu an um vekin Kale peng thlanglam Kale, Natchawng, Chawngkhua lam ihsin Chin ramkulh Uibula in Falam tin hmunram nawr in ralhmai an sial vivo. Hi thu ah unau hrekkhat media le lobby siseh, Chin Today media khal in hitin an tarlang. CNO, CNDF pawl in ralhrang an rak kham pei maw kham lo ding timi cu Chin mipi pawl ih kan zoh ciomi a si tiin an page ah an ngan. A ngaingai ti ahcun CNO, CNDF telin Chin Brotherhood pawl in ralhrang kut sungin Falam pengpi an rak lak hnuah ralhrang um nawn lonak Falam pengpi cu CNA le hnaṭuanpi pawl in an rak long. Chin ramkulh Uibula le a kiangkap khalah zovek ralthuam kai hman lut lo dingin CNA le an hnaṭuanpi pawl cun khokhah zetin thusuah an tuah. Kale khuapi hmunram hong nawngtu ralhrang pawl Uibula khuapi an thlen ahcun CNLA an hnaṭuanpi pawl cu hmun dang ah an tlan thluh. Ralhrang an rak do lo. Ralhrang pawl in an umnak an luhcil nain an rak do lo, an rak kian sawn. Cuih ralhrang hmunram nawktu pawl cu kan ram a si a ti awtu CNLA an hnaṭuanpi pawl in CNO, CNDF pawl an dotertu mi an mawhpuh. Hi thil tlangmi pawl zoh tikah upa lungfim hrangah cun ruah ding tlak zet a si, tiah Operation Thuthang cun an sim. Paletwa peng khuauktu an kai. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Uyingwa khuauktu bawi khummi Chin mipa pakhat cu Arakan Army ULA, AA in an kai tiah Paletwa thuthang hrampi pawl in an phuang. ULA, AA ralkap pawl cun Uyingwa khuauktu ding ih an hriltlimmi kum 48 mi U Ṭhun Ṭalik cu October ni 26 sun ihsin an kai zo ih a sungkua pawl thawn khal tong awkter siang loin tuihsun ni tiang an kharkhum tiah Paletwa hrambun khummi media in an tarlang. U Ṭhun Ṭalik cu Dunglewa khua ih Kaṭhing puai a feh lai ah Daletme khua ih a ummi ULA, AA pengkom zungpi ih an kawh hnuah an kaihmi a si, tiin an sim. ULA, AA ralkap pawl hin ziang ruangah an kai ti cu a cakcin theih a si hrih lo nain, lawngzawrnak thuhla pawl thawn a pehpar aw men thei tiah theih a si. U Ṭhun Ṭalik cu tonnak caan pek dingin a sungkua pawl cun Dale khua ih ummi ULA, AA Area Commander hnenah voi tampi an dil nain tuihsun ni tiang ton an siang hrih lo ruangah a sungkua pawl cu thinhar zetin an um tiah theih a si. Arakan Army ULA, AA pawl hin Chin ramkulh Paletwa peng hi 2024 kum January thla an rak lak ih hmunram uknak hna an ṭuan hnuah khuasung um mipi pawl cu tu le tu an kaihmi pawl an um tiin Paletwa thuthang hrampi pawl cun an tarlang. Bom thlaknak in minung pali an thi. Yakhai ramṭhen Minpia khuapi ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi minung pali thi in mi pakua in hriamhma an ngah tiah Yakhai hmunram thuthang hrampi pawl le khuami pawl hnen in theih a si. November ni 7 zan nazi 8 le minit 18 ah ralhrang pawl in Minpia khuapi Myotit veng sungah vanzam thawn bom thlaknak in tualsung mipi minung pali an thi ih mi pakua in hriamhma an ngah. Nunnak liamtu pawl cu kum 17 mi Ma Khan Sai Sui, kum 46 mi U Maung Tan Ṭhe, kum 53 mi U U Maung Tan le a fapa kum 30 mi Pu Tan Maung Ṭhe pawl an si. Do awknak zianghman um loin vanzam thawn bom an thlak. Mizan sun ah puknak cun siseh, Minpia bom thlak an tong tiah Yakhai raltlan pawl hnen ih bomnak petu Yangon hrambun Yakhai Parik Hita pawl kom ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Cuvekin mizan zing nazi 11 le minit 30 ah Yakhai ramkulh puknak cun peng Yutayuk khua ah ralhrang pawl in jet fighter in bom pahnih an thlak ruangah nunau pali le mi pakhat, zate kom mi panga an thih tlunah mi pasarih khal in hriamhma an ngah. Cuih tlunah mizan zing nazi 11 hrawngah Sittwe hrambun Khamaya 344 battalion in 120 MM ralthuampi an kap ruangah puknak cun peng Kuantawng khua ih kum 55 mi mipa pakhat hriamhma a ngah. Nazi 11 le minit 29 khalah Yakhai ramkulh puknak cun peng Awng Phiupin khua ah vanzam in bom pahnih an thlak ruangah nunau pakhat hriamhma a tuar. AA controlnak khuapi pawl ah ralhrang pawl in October ni 31 ah ralhrang thuneihnak an thansal hnuah vanzam bom thlaknak an tuahmi hi a sosang sinsin. October ni 30 le ni 31 sun khalah puknak cun khuapi sung hmun pakhat le Panila khua ah ralhrang in vanzam thawn bom an thlak ruangah raltlantu mi panga thi in mi 10 hnak ih mal lo pawl in hriamhma an ngah. Yangon ramṭhen ah mipi 94 an kai. Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak latu ralhrang pawl cun lo thei loin ralkap ṭuanternak dan le dun, hrilawknak dan le dun pawl cu puhmawh ah hmangin thlakhat sungah Yangon ramṭhen sung ih tualsung mipi minung 95 an kai zo tiah zingzoinak tuahtu lam cun an sim. Ralhrang pawl in tualsung mipi an kaihmi minung 94 sungah minung 13 pawl cu an thlah zo nain hrekkhat pawl cu ralhrang hna an ṭuanter ih hrekkhat pawl cu dik lo zetin thawng an thlak tiah Yangon Scott Network cun an sim. Mino minung 23 pawl cu ralhrang training tlawng ah an kuat. Mi hrekkhat cu thawng an thlak ih a dang mino 58 pawl cu tuihsun ni tiang an thuhla theih a si nawn lo. Innsang sungkua lam khal in pehtlaih thei loin pawlkom dangdang pawl khal an pehtlaih thei hrih lo. Ralhrang pawl cun thuthang diktak zingzoi ih mipi an kaihmi a um vekin lo thei lo ih kaihkhih tong, mahte vaksuak men an kaihkhihmi a um vekin lamzin kap ih tomen pawl kaihkhihnak, sun laifang ah ti hrim rori in kaihkhihnak, khualtlawngtu sung ih kaihkhihnak, mikhual cazin lak phak ih kaihkhihnak, hnaṭuan tlun zawng ih mi kaihnak, thil ṭha lo rit theih si thawn mino an lem hnu ih kaihkhihnak, nunau zuarawtu pawl puhmawh ah hmangin kaihternak pawl hmangin ralhrang pawl cun an ngah theimi lamzin hmangin mino le mipi pawl an kai. Ralhrang pawl cun a ngah theimi lamzin hmangin mino le mipi pawl an kai. Kaikhi tongtu sungah minung pakua pawl cu hrilawknak saksin 24 thawn an kai ih minung panga pawl cu lemcang thiam pawl an si. A lem hrilawknak puhmawh ah hmangin an kaihmi pawl cu Facebook le a tang social media parah like le reaction peknak ruang men ih an kaihmi an si. Thil danglam zetmi pakhat cu ralhrang pawl in an kut hnuai ih hnaṭuan veng uktu council sungtel dungthluntu pakhat cu hrilawknak saksin 24 thawn an kai tiah kan thei. Tufang ah ralhrang pawl cun a ṭum 18nak ralhrang training an thok zo. October ni 21 sun ihsin ralhrang training an thok ih dik lo zetin mino minung 29 khal an kai. Cuih mino pawl cu Yangon ramṭhen sung ih um Thakata 1 le Tata kha 1 tlunah Paku ramṭhen ukṭui ralhrang umnak Tata kha 6 ah an kuat tiah kan thei. Ralhrang pawl cu khuate lam lawngah si loin khuapi sung ih mino tam zet khal an kai zo. Mino pawl dinhmun in kan um tlandan le kan suhso tikah ralring zet ih kan um thiam a ṭha. Ralhrang pawl cun loh theih lo ih mino an kaihmi pawl cu caan malte sung training an pek hnuah ralhmai an kuat ṭheu. A hlan ahcun mino an kaihmi pawl cu tangka thawn an tlen awkter ṭheu. Asinain tu ahcun hmun tinkim rori ih ral an sun ruangah ralhrang thazaang khal a hlan hnakin an mal. Mino an kaih ngahmi pawl khal a hlan vekin tangka thawn an tlen awkter duh nawn lo. Training an pek hnuah ralhmai an kuat ṭheu tiah kan thei. 2025 kum January thla ihsin November a zarh khatnak tiangah ralhrang pawl cun Yangon ramṭhen sungin mino telin mipi minung 700 hrawng an kai zo. Kaikhi tongtu sungah mi hrekkhat cu an thlah sal nain a tam sawn cu tuihsun ni tiang ralhrang pawl in an thlah hrih lo. Hrekkhat cu pehtlaih thei nawn lomi khal an um tiah zingzoinak tuahtu Yangon Scott Network cun an sim. Helicopter tla minung paruk an thi. 2025 kum Myanmar ram Sakai linghnin a rak suah hnuah runsuah hnaṭuan dingin Myanmar ram sung ih thlengtu le runsuah hnaṭuan rerotu Philippine ram sung neihmi helicopter pakhat cu van boruak ih a zam lai ah vansiat thlak zetin a tlak ruangah a sung ih to minung paruk pawl khal an thi. Hi helicopter hi Philippine ram sung neihmi PAF ih Super Typhoon a si tiah Philippine thuthang cu November ni 8 zing ah an phuang. Hi helicopter cu 2025 kum November ni 4 sun ah van boruak thlisia ṭihno a pangah minung nunnak ruat in bomnak le kiangkap harsatnak tongtu pawl an runsuah lai. Osan Dirsul ramkulh Loritu tlang par ih a zam lai ah vansiat thlak zetin a tlami a si. Hi helicopter tlami sung ih to minung paruk khal a hmun ah an thi cih. Helicopter tlak ruangah thitu pawl ruang cu November ni 4 zanlam ah helicopter tlaknak hmun ahcun ralkap pawl in runsuah hna an va ṭuan. Helicopter sung ih to a mawngtu minung pahnih, vanzam sung hnaṭuantu minung pali tiin an zaten an thi thluh tiah vanzam lam thawn pehpar aw in thuphuangtu ralbawi Christina cun a nemhnget thu a sim. Philippine President Marcos Jr. cun annih pawl hi pacang ṭha an si. Rampi hrangih hnaṭuantu le midang hrangih nunnak petu an si. Sunlawi le upat tlak an si. Cu rualrual in nunnak liamtu innsang pawl hnenah an riahsiatnak kan ṭawmpi tiah a sim. Vansiat thlak zet ih a tlami helicopter cu November ni 3 sun ah minung nunnak ruat in bomnak le kiangkap harsat tongtu pawl runsuak dingin HATR mission an thlahmi helicopter pali sungah pakhat a si. Hi helicopter a tlaknak thu ah thufiangfai thei dingin ṭuanvo neitu pawl cun zingzoinak an tuah rero lai tiah Philippine ram sung thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.